pom nej ua tau li no mas nws phem heev, nws tsis zoo no luag tej mab tej suav luag yeej tsis tuaj hais ib los li os. Luag pom tej zoo zoo ces luag tseem sau ntawv tsa ntiv tes tuaj tias yus koj ua tau zoo na no xwb na. Rau siab ua na no xwb os. Qhov peb Hmoob mas ib tug ua tau zoo ces khib ces xav kom yus muab tua kom tuag kiag xwb no. Ces kuv twb tso nyuam qhuav tso ib clip tawm tshiab tshiab tuaj lawm koj mus mloog os, muaj ib tug kwv tij, kuv ua tau ib ce khaub ncaws rau ib tug muam hnav na es nws zoo mob lawm, tus kwv tij ntawd nws pom es nws tseem muab tus muam ntawd daim duab uas kuv ua thiab kuv cov tsoom tsho ntawd coj pais ua ib co phem phem thiab ua lub ntsej muag phem phem laus laus tuaj tuaj hwj txwv rau tus muam ntawd na. Nws hais tuaj rau kuv, kuv thiaj hais tias yog koj keej tiag tiag koj kuj ua koj daim kom zoo tshaj xwb mas, kuv daim mas kuv ua hais tias kom txawm lawv laus laus lawm los kuv muab rub hnub nyoog los kom hluas me ntsis es kom lawv pom lawv tias ua cas kuv daim duab hluas tag npaum li, thaum ub kuv hluas kuv zoo li no los no es lawv zoo siab na, lawv qab los noj mov ces lawv pab lawv tus kheej, ces qab los noj mov ces zoo siab ces lawv kuj cia li hluas tuaj tiag tiag lauj. Yog thaum noj qab los noj mov puas yog muaj zog zis ua dab tsi los luag ntxhi lawm xwb. Yus muab yus daim duab coj los lo ntawd yus niaj hnub los saib yus daim duab tias kuv mas thaum ub mas kuv zoo nkauj mus no tiag lauj no na, ces yus zoo siab ces yus tus ntsuj plig zoo siab ces kuj tsis muaj mob tsis muaj nkeeg no xwb los pom. Kuv ua nus koj ua hlob no ne, nim no tam sim no tas li kuv hnov mas tshwm ib co neeg uas nim no los nyob rau sab tom teb chaws Amelikas es tshwm ib co neeg, cov neeg no mas pes tias yeej neeg txawv teb chaws tag huv luag nyob lub ntiaj teb no luag yeej tshuaj tag huv, yeej tsis pom lub cov neeg lub teb chaws ntawd no. Nyaj qhov ntawd koj hnov nyaj kuv xav tias cov ntawd tej zaum yog tshwm sim ntawm peb tus npau suav los ua cas no na, kuv xav nug no na los. Kuv tsis tau pom thiab tsis tau hnov lawm. Qhov no lawv yeej qhauj xwb mam hais tias muaj ib co neeg, cov ntawd yog neeg qaum ntuj ntag, tiam sis lawv los nyob rau tom teb chaws Amelikas lawv muab coj mus kav qham nyob rau ib lub tsev, mas yeej muaj cov neeg ntawd mas tseeb tias xyov yog nws nyob lub teb chaws twg, ncig thoob plaws yeej tsis pom muaj teb chaws qhov twg muaj ib co neeg thiab, cov neeg mas nws los qaum ntuj los no mas kuv tias cov ntawd txog thaum kawg xav kom yog peb qhov npau suav nkaus xwb no koj na. Kuv thiaj tias kuv nug koj seb tej ntawd puas muaj tiag, yog koj puas paub no xwb. Kuv tsis tau pom, tiam sis kuv pom lawv ua huab tais Donald Trump yeej mus nrog cov neeg ntawd tham, cov duab ko kuv twb ua tau ua ntej thaum uas Donald Trump yuav tso ICE tuaj mus tsuj rau Los Angeles thiab San Francisco na. Ces kuv twb yeej pom cov duab ko ua ntej lawm os. Ces kuv twb ua tau cov duab ua ntej, tab sis mas kuv xav tias tsam muab tso ces tib neeg ho ceeb thiab neeg Amelikas lawv ho tsis txaus siab no ces kuv muab kaw lawm xwb os, kuv muab kaw kom kuv pom xwb no na. Ces qhov ntawm ko kuv twb ua tau, yeej muaj cov neeg txawv ntuj ko los nrog huab tais Donald Trump tuav tes lawm los mas nws yeej mus thov zog ntawm lawv lawm thiab os. Ces niaj hnub nim no ces lawv thiaj li ua tej co ces koj saib ces nws yog lawv ua xwb, tab sis mas yog yuav tsis muaj li ntawd no mas tus neeg ntawd yuav tsis txawj muab lub tswv yim ntawd coj los ua li ntawd no na. Yog mas, yus muab ntsia yus muab mloog lawm sis tam sim no muab ntsia tej mab tej sua los lawv yeej ua hlub peb Hmoob thiab mas kuv xav kom sawv daws no lawv yeej paub tshaj yus na yom, lawv yeej paub, lawv yeej pom tias yeej txog cov ntawd keeb lawm na yom, luag yeej paub lawm na, luag yeej tsis thuam Hmoob lawm na, tab sis Hmoob rov qab thuam Hmoob na koj na. Hmoob yeej mus tsis tau txog, Hmoob nyuam qhuav tuaj txog xyoo 2026 no xwb ne. Rov qab tod xwb ces Hmoob yeej tsis tau mus rau 27, 28, 29, 30, 35 mus rau 45 mus rau yav uas 3000 tod ne, ces Hmoob yeej mus tsis tau txog ne. Hmoob tuaj txog ntawm qhov tuaj tim Nplog tuaj txog teb chaws Amelikas no xwb, ces Hmoob tag li ntawd lawm ces tab tom zoo rau Hmoob los mus sib cav sib ceg sib thuam xwb ces Hmoob noj mov khwv tswv yim los cem neeg xwb, ces Hmoob tsis khwv tswv yim hais tias lub neej tom ntej no, 10 xyoo tom ntej no Hmoob yuav ua li cas Hmoob thiaj vam meej es sawv daws yuav los sib pab es pom ib tug twg ua tau los yuav hu tuaj noog tias kuv pom koj ua ib clip video li no tawm koj cov duab zoo li no es koj puas xav tau kev pab thiab es kuv kuj txawj me ntsis thiab es kuv kuj pab koj thiab no yeej tsis muaj li os. Tus twg ua tau zoo, koj saib thaum kuv tsis tau tawm ntawd, Hais lo lus ncaj Hmoob yeej tsis txawj ua tej txuj ci AI no, Hmoob yeej tsis txawj ua tej ris tsho li no, tab sis tom qab kuv tawm kuv cov ris tsho no ces Hmoob thiaj li mam kawm tau ces Hmoob thiaj mam paub, muaj tej tug ces ntshe txiv Yawm Saub lawv los qhia rau thiab na ces thiaj txawj mus ua, tab sis Hmoob cov mas nws tsis muaj qhov zoo li kuv cov, kuv cov mas kuv nruab tau hwj huaj qaum ntuj thiab muab tau niam thiab txiv lawv tus qauv teej tug coj los tso rau hauv na. Ces tib neeg tus neeg tau hnav kuv cev khaub ncaws rau hauv daim duab thiab nws tus ntsuj plig xwb los nws cia li zoo siab, nws cia li zoo mob tau no na. Ces qhov txawv ces yog qhov no. Kuv nug koj ua hlob no na, kuv thaum kuv ua nim no yeej ua cov ua tswv ntuj ntawd ntag ces peb muaj ib tug ua nim no nws yeej ua mus tsis tau qhov twg tab sis luag yeej los ua npau suav rau nws ces nws yeej mus txheeb tau peb tej npe nyob rau sab qaum ntuj Suav mas lawv cov mas kuv tsis nco qab tab sis kuv nco kuv lub npe mas saum ub hu ua Keeb Suav Txhiaj no mas kuv tseem xav tias kuv yuav hais qhia rau koj seb yog nyob nyob koj tau mus koj kuj mus tshuaj seb pom kuv lub npe pom yog li ntawd tiag thiab. Kuv mas kuv hais rau koj ua hlob na, kuv yug xyoo 53 na, ces kuv laus heev lawm thiab, kuv yeej laus heev lawm ces yim no yus yeej tsis nco qab tab sis lub siab mas npuaj rawv tej ntawd xwb mas kuv thiaj tias cia lam muaj txoj hmoo. Kuv mas kuv hais neb puas koj, kuv tsuas hu tau nrog koj tham xwb, kuv kaw tsis laib lus rau hauv lub xov tooj no ces kuv tas ntsib koj npaum cas kuv kaw tsis laib na, kaw tsis laib ces luag qhia tas rau yus los yus yeej ntaus tsis laib coj los kaw li. Tej zaum tsis tau txog caij niam thiab txiv lawv tsis tau qhib rau koj xwb os mog. Kuv muaj ib lub npe mas pem tias lawv yeej hais tias kuv mam li ua ib me pliag no kuv mam li taws Paj Ciab rau pem thaij, kuv mam li thov niam thiab txiv lawv kom los qhib txuj qhib ci rau koj ces lawv qhib ces koj ua tau mas rau qhov koj seb peb niam nkauj ntsuab wb sib sib tham tau ob peb hnub no xyov leej twg muab kuv tus Facebook ua li cas. Kuv qhib, kuv hu rau nws hu tsis laib li, nws hu rau kuv mas thaws xwb no na. Ces thov thov tag ces nyuam qhuav poj niam nyuam qhuav muab coj los kho kho tau ces koj lub npe hu ua Keeb Suav Txhiaj no tias tiag tiag mas koj yog Keeb Txhiaj Suav no na. Nws muab koj lub npe rov li ntawd no. Ces koj yog Keeb Txhiaj Suav no na. Ces koj lub npe tiag tiag yog hu li ntawd ces koj yuav los tau los pab koj tes txuj tes ci, kuv mam thov kom niam thiab txiv lawv zoo nkaus li muaj tej tug niam neeb ua tsis tau neeb kiag mas hu tuaj rau kuv kom kuv qhib rau ces kuv qhib rau ces lawv kuj ua tau lawm thiab no na. Zoo siab koj hu tuaj na. Li ntawd, kuv mas zoo siab ne, kuv yeej paub tias koj mas hauj lwm no ntau ces kuv yeej hu, koj txawm tsis hnov los kuv yeej xav tias kuv xav ntsib koj tab sis kaw tsis tau cov lus ntawd li na, kuv twb tsis tau kaw tsis laib li ces yeej muaj li ko tsis tau txog caij ces koj saib peb tus muam ntxawm nyob Fab Kis teb yog peb tus muam nkauj ntxawm saum txiv Yawm Saub tus ntxhais nkauj ntxawm na. Es nws hnov kuv cov lus ces nws tuaj ntsib kuv ces tham tau ces nws kaw tau ib co lus ces nws xav, nws tseem xav hais tias ab, kuv yuav muab xa rau tij laug Vaj Txoos los tsis xa ne, ab ntshe tsis xa hom no xwb na. Xav kiag li ntawd xwb ces nws mob taub hau tag thi tam sim ntawd li na. Mob taub hau dias taub hau yuav tawg li ces o, tsis yog tim qhov no los cas ne, ntshe niam thiab txiv lawv kom kuv xa rau tij laug Vaj Txoos los ua cas. Sim muab nias kiag xa kiag rau seb no ces nws nias kiag xa tuaj rau kuv ces nws taub hau zoo hlo thiab no. Tej yam no kuj tshwm sim tau thiab. Ces koj zoo siab kawg na, kuv hais rau koj ua hlob tias thov lub ntuj lub teb pov hwm pov yoom koj es kom koj ua nim no tsuas muaj txawj kom siab tshaj mus lawm yav tom ntej kom seb peb lub neej tom ntej no zoo li cas na. Kuv mas kuv hais rau koj tias yus txawm laus laus los yus tej me tub me nyuam, yus txawm tsis pom los kom yus tej me tub me nyuam pom ntag kom sawv daws ua nim no cov ua li hais tshuaj tau cov txiv neeb na, hais kiag tias cov txiv neeb uas paub luag lus paub luag ua nim no txuj ci ces kom muaj txoj sia ntev, tsis pub kom muaj neeg twg lub siab phem yuav mus txov luag li ntag na. Mas kuv hais rau tias koj los kom koj ua nim no muaj txoj hmoo, txoj koob txoj hmoo los pov hwm pov yoom ua kom tau txoj kev rau peb taug li na. Kuv mas kuv hais no na. Ua li ntawd mas twb yeej ua ua lawm thiab tiam sis ho los cuam tshuam rau cov uas tsov rog tam sim no ces kuv tseem muaj ntsis hle siab, kuv twb hais ob peb clip tuaj tias cov yawg, thaum twg yog xov tooj cia li tuag dub nciab lawm ces thaum ntawd ces yog hais tias peb sab teb chaws Amelikas no muaj teeb meem lawm os. Rau qhov tias cov Facebook thiab cov ub no tuaj sab teb chaws Amelikas no tuaj xwb ces yog thaum twg peb tuag dub nciab ces yog Iran tus uas nim no thawj tus txiv tsov ntxhuav ntawd tuag lawm ces yog lawv chim siab ces lawv tso qe hlau tuaj rau peb ces ntshe peb yuav muaj qhov uas puas ntsoog thiab, tab sis mas sawv daws txhob nyuaj siab thiab, kuj thov niam thiab txiv lawv peb me nyuam Hmoob nyob txog qhov twg ces peb yuav tsum sib pab na. Thaum twg kuv hais tuaj rau nej nco ntsoov mus caum kuv tshooj YouTube, hmo twg kuv hais tias peb sawv daws taws paj ciab tag nrho nej txhua txhua lub tsev lawm, taws paj ciab taws theem khais rau kuv yuav thov niam thiab txiv lawv kom lawv los pov los puag nej yim twg. Kuv twb qhia daim ntxaij uas daim ntxaij qhov muag ntawd los rau nej tib si lawm os, koj mus ua daim ntxaij qhov muag ntawd los thaiv rau rooj tag rooj txuas na, thaiv txij yus lub vaj loog, yus lub tsev lub vaj txij li cas ces mus tso cov ntxaij ntawd rau plaub ceg kaum tag nrho tib si na, ces thov niam thov txiv lawv muaj kev phom sij los li cas no ces lawv thiaj paub tias ob yim no yog peb cov me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv na, txhob kov na, mus tom ntej na no ces lawv thiaj li paub no no rau qhov lawv yuav los luj lim cov khaub thuas luj lim no mas lawv yuav nqa ntaub ploj ntawv tuag, ntaub ntsoj ntawv ntsuag, ntaub sib nrauj ntawv sib tso li. Yim twg tsis muaj daim ntxaij ntawd ces lawv pov daim ntawd nws rau hauv tsev ces yim ntawd yuav tau txais cov koob hmoov zoo li ntawd os. Ces yim twg muaj daim ntxaij ntawd thiab tau kuv cov hlua coj los coj, cov hlua khi tes ntawd ces yog kuv tshuab los rau leej twg lawm ces tus ntawd coj ces nws tawm nraum zoov nws txawm mus rau kwj deg kwj ha los niam thiab txiv lawv yeej pom es nws txhais tes ntawd muaj qhov ci ci li lub hnub nyob rau ntawd ces lawv yeej los pov los puag nws na. Nej yuav tsum tau ua li no. Kuv mas kuv hais lawm tias niaj hnub no ces kuv fiv yeem niaj yeem xyoo los kuv yeej hu txog koj mus rau txiv Yaj Soob Lwj mus rau hlob Toom Tub tej ntawd tas huv ne, koj ne kuv yeej hu txog nej peb tus no tas huv li ne. Kuv thov kom nej yeej ua lub ntuj lub teb pab pov hwm nkaus xwb ne koj ne. Kuv mas kuv laus laus lawm os, kuv laus laus kuv niaj tom ntej tom qab tab sis kuv nco ntsoov tej uas nim no koob hmoov uas thaum ub yus paub ntawd los mus rau zaum no kuv hnov koj ntawd ces kuv yeej cia siab cia sau kawg li, koj hlob paub ntawd ne. Ua li os, zoo siab koj hu tuaj qhia kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo, niam thiab txiv lawv tso yeej koob yeej rau koj. Koj hauj lwm ntau ntau ces wb tham no thov kom koj muaj ua nim no txoj sia ntev txoj pa loj lub zog loj kom ua tsi los kom tau raws li lub siab xaiv kom peb muaj daim liaj daim teb os na. Ua li ntawd sawv daws thov kom muaj na, kom peb thiaj li tau liaj tau teb, peb thiaj tau qoob tshiab coj los noj. Ua tsaug na. Nws kuj yog ib tug kwv tij, yog ib tug neeg laus hu tuaj thiab tham txog qhov kev cia siab thiab xav txhawb koob txhawb hmoov pub rau kuv thiab. Nws kuj siv tej txuj tej ci uas niam thiab txiv lawv qhia kuj yog zoo thiab. Ces niaj hnub nim no muaj noj muaj haus ua neeb ua yaig los nws yeej hu kuv thiab txiv Txoov Tub peb sawv daws los mus koom npab koom tes nrog rau nws thiab kuj yog ib qho zoo na kwv tij neej tsa, nej puas xav li cas? Yog tsis pom qab hais tias kuv ces kuv zoo li no xwb, tab sis mas tib neeg txoj kev cia siab mas lawv cia heev na, kuv qhia rau nej li ntawd, nej puas xav li cas yom? Ntawd mas tseem yog tej tug xwb na, yog peb mloog tus tom no seb. Peb twb saib saib koj tshooj YouTube os es. Tus ntawd thiaj tsis tau tas, ib tug tseem sib hu tuaj thiab kwv tij neej tsa. Tham tus no tso. Alo. Sawv daws tuaj nkluj xwb os. Sawv daws tuaj nkluj xwb os. Leej niam thiab uas xob dawb, Nej sawv daws tag nrho los zoo siab ntsib nej. Zoo siab li os. Zoo siab os cov phooj ywg. Puas tag, puas tag ib co nyuam qhuav. Niam tsis pom nej. Kuv tsis pom nej. Nej mam tham nej os, kuv tawm sab tod tseem ua YouTube. Zoo li no xwb tias kwv tij neej tsa nej xav seb, yog rov qab los mloog dua yom. Me tub Vaj Txoov, peb twb saib saib koj tshooj YouTube os es kuv twb ua li koj hais, khaub sab foob khaub thuas los zoo nkaus li raug luag raug sib os es peb twb nyob ntawm niam thiab txiv lub xub ntiag thiab nyob ntawm koj lub xub ntiag os es koj yuav roos peb tag nrho los mas es koj qhia li cas los peb twb hiab ntsaig huv si, peb twb dai ntaub huv si. Ib yam ob hnub ntawm kuv qhia qhia nyab nej kuv twb muab me ntug coj los dai ntawm qhov rooj huv si. Peb twb nyob ntawm koj lub xub ntiag thiab nyob ntawm niam thiab txiv nkawd lub xub ntiag, nej yuav roos peb yuav pov puag peb os. Kuv yuav txhawb nej dag nej zog es nej nyob los nej hais los muaj meej os, zaum los muaj koob nawb. Hais dab tsi los hais kom tau, dab tsi hais kom zoo os, kom zoo tshaj os, los hlub peb cov me nyuam Hmoob qab ntuj no nawb. Ua tsaug nej sawv daws nawb mog. Kuj yog ib tug phauj hais tuaj thiab. Roos peb tag nrho los mas. Es nej xav li cas kwv tij neej tsa? Tib neeg cia siab npaum li no puas tsim nyog peb yuav ua lub luag hauj lwm mus tom ntej thiab? Lwm tus tib neeg lawv twb tsis cia siab npaum no lawv twb ua lawm lawm. Es peb muaj neeg cia siab npaum li no es peb ho tsis ua thiab no puas yog peb hais tej uas peb kuj tsis zoo npaum ntawd thiab pob yom, kuv xav na. Ces clip no ces tos me ntsis kuv xyuas tus ntawm no seb nws hais, tus no twb hais lawm, tsis sub. Es tag li no na ces kuv los hais rau nej tias tam sim no lub keeb tiam no yuav yog lub keeb tiam luj li lawm. Es niam thiab txiv lawv kuj los hais rau kuv me ntsis, kuv tsis tseeb lawm, li no tej zaum niag kuv niag dag thiab xwb. Kuj hais tias yog keeb luj li lawm puas tas kuv twb tham tus txiv ntxawm ntawd lawm, nws yog ib tug tij, kuv twb tham nws lawm, tab sis mas kuj muab tham rau nej hais tias yog leej twg cov neeg siab ncaj siab ncees los ntxuav nws tus kheej los rau hauv txiv Yaj Soob Lwj los yog Tswv Txhiaj Sua lub xub ntiag, los yog niam thiab txiv lawv tus duab ntxoov ntxoo ces cov no thaum muaj teeb meem tuaj yuav sib pab tau. Ho yog nej cov es yeej tsis ntseeg li no los nco ntsoov hais tias hnub twg tsis pom nej niam nej txiv, tsis pom nej tus txij nkawm lawm los qhov ntawd txhob tu siab no, txhob nrhiav na, yuav tsis muaj dab tsi ntxiv lawm no na. Es kuv los tham clip no li no sab sab lawm thiab ces yuav mus da dej thiab es tso rau nej mloog li no es yog nej nyiam thiab no los thov pab subscribe pub rau kuv thiab. Es kuv zoo siab, kuv yog Vaj Txoov, peb mam sib ntsib dua.